Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ Mandinkoolu, m baadiŋ kamerilaalu, ali niŋ Sisoko Habatu Sawda le be ɲoo bulu, i ka a fo moo miŋ ye ko Isaka Sisoko. Bi Active TV jiibeelaalu bee, ali be daa wo daa duniyaa kono, m be ali bee kontoŋ na sakaro minnu ye a loŋ ko i be France kono. Right now, bii, today, n felenti n be Paris kono. Moo jamaa le ka naa jaaroo la n bulu ka a fo Isaka Sisoko, Sisoko Habatu Sawda, n lafita jaaroo la, n lafita ka kendeyaa soto. Bari moo jamaa bi jee lafita ka n je, i buka n je noo, parce que dulaalu siyaata le, n taa niŋ n naa siyaata. Bari ɲiŋ waatoo n be France kono jaŋ, Paris kono jaŋ. Niŋ moo wo moo lafita ka n je, téléphone numéro felenti 06 51 54 33 98. Ɲiŋ ne mu numéro ti, niŋ moo wo moo ye numéro kumandi doroŋ, insha Allahu Rabbi, i be soto la France kono jaŋ, i ye appointment o taa, i ka a fo miŋ rendez-vous, i ye naa i ye n jiibee. Ala baraka baake, Ala raŋ ɲiimaa to, ali niŋ Sisoko Habatu Sawda be ɲoo bulu, Isaka Sisoko, Paris bankoo kaŋ. Ali niŋ baara baake, niŋ moo wo moo roŋ de ɲiŋ vidéo ɲiŋ je, i si a tambi ɲiŋ na kafuɲoolu la, i fanaŋ ye a jiibee. Insha Allah, n be naa tournée ke la Europe kono, bari bii bii, n be Paris kono. Moo wo moo lafita ka n je, ali si feere ke ali ye n je Katabake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gambiyanolu mennu ye a loŋ i be Amerika jaŋ to, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Wallahi al azim, niŋ moo bee bota ate le la, Gambia be change la. Bii niŋ i dunta jee Gambia kono bii, in fact, structure be taama kaŋ ne kendeke. Anduŋ meŋ ye a saabu wo le mu atolu taamalaalu ti jaŋ. Atolu le be wo changeoo ɲiŋ ke kaŋ. Woto mennu ye a loŋ ko bii, mennu taata demonstrationoo la, a balafaa warata le. Ite ko i maŋ moo 20000 ne be i bulu. Wo moo 20000 ɲiŋ, i tonta i ko moo 2000 le be i bulu. I naata funti naŋ koteŋ, i niŋ i la baana. Baana muŋ ye a loŋ ko i ye a safee, i buka a loŋ noo faŋ i be meŋ fo kaŋ jee. I maŋ a fo noo President Barrow mu dictator. I maŋ a fo noo ko a ye moo le faa. I maŋ a fo noo ko a ka moolu le bayi. Fo i ka taa loo doroŋ President Barrow ko maccu be, maccu be. Wo maccu be, moo maŋ a loŋ fo fula kaŋ ne mu, fo muŋ ne mu. Because i ye a loŋ ko kuntaŋyaa le mu ɲiŋ ti. Hello, wonderful viewers. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ President la yaamarilaa la, i ka a fo miŋ ye ko Dou Sanno. Dou Sanno, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a maata moolu la, Gambia diŋolu la miŋ ye a loŋ ko i be New York kono. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita ka i la balambaa yitandi President Adama Barrow la, Angaleel ka a fo miŋ ye ko protest. The advisor to the president, Dou Sanno, attacks some Gambians living in New York during the protest against the first diaspora protest against the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow. M baadiŋolu, Dou Sanno, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a maata ɲiŋ moolu la kendeke. Biriŋ i fintita de ka protest foloo, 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 foloo wulindi President Adama Barrow kamma, biriŋ a naata mansayaa la ka bo 2017 saŋo kono. President Adama Barrow, ɲiŋ ne mu protest foloo foloo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye a wulindi a kamma Gambia bankoo ye banta la, Angaleel ka a fo miŋ ye ko diaspora. A la advisor, yaamarilaa Dou Sanno, ate le fanaŋ fintita ka a la kontaanibaliyaa yitandi, ka a yitandi ko ɲinnu mu Gambia diŋ jawoolu le ti. A ko diaspora kono dinkeŋ doolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i la naafuloo be Gambia bankoo samba kaŋ, a be Gambia bankoo balundi kaŋ. A ko bari doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko nafaa wo nafandiŋ te i la. Dou Sanno ye a yitandi ko dinkeŋ doolu de, wolu taata dookuwo la le. Bari diŋolu miŋ ye a loŋ ko nafaa te i la, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fintita i taata ɲiŋ siloo kaŋ, ko i ka i la balambaa le yitandi. Dou Sanno a yitandi ko President Adama Barrow ɲiŋ niŋ i la fintoo, i maŋ a fo a ye moo le faa, i maŋ a fo a ye moo le soroŋ, i maŋ a fo a ye moo le bayi. Bari ɲiŋ na baanaalu bala, duusaanoo, ɲiŋ na baanaalu bala, ate fanaŋ ɲanta ka muŋ understand, munnu bi jee kummaayaata kendeke. Electoral reform bi jee le, because m bee ye a loŋ ne ɲiŋ Gambia karte feŋo miŋ ye a loŋ ko a tambita teŋ, a coocoo siyaata, a wuroo siyaata kendeke, kendeke, kendeke. Doolu be a fo la a suuɲaata le, doolu be a fo la a maŋ suuɲaa. Bari niŋ i ye a je wo bee be ke la, systemoo le maŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko systemoo ɲiŋ correctta. Ok, niŋ i naata a juubee security sector reform. M bee ye a loŋ ne faaroolu miŋ ye a loŋ ko i be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, dandulaa te a la. Niŋ i naata a juubee Gambia Women's Life Matters. M bee ye a loŋ ne musu konomaalu miŋ ye a loŋ ko i ka faa tiŋo to, a siyaata kendeke, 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 kendeke. Corruption miŋ ye a loŋ ko wo lemu jenkoo ti Gambia bankoo kaŋ, m bee ye a loŋ a semboo warariŋ jee kendeke. Ɲinnu bee mu reasonoolu le ti miŋ ye a loŋ ko they worth protest. But this was a peaceful protest. The president should be, you know, present there to listen to these peoples, to know what is their problem. Hani a ye a tara a maŋ diyaamu i ye faŋ, hani a ye a tara i maŋ diyaamu president ye. Niŋ i ɲaa ye baanaalu ɲinnu je miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dadaa, corruption, the women life matters, electoral reform, security sector reform. Niŋ president ɲaa ye ɲinnu je doroŋ, these are clear messages and clear manifestation that these are the things happening in the Gambia without no doubt. Woto, president ɲanta le ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be New York kono, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye ate kanu, a maŋ ɲaŋ na a ye wolu dammaŋ ne attentionoo soto. Bari moo doolu miŋ ye a loŋ ko i be maafaŋ doolu la, i be kuwolu juubee kaŋ from a distance. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, president ɲanta le a ye i lamoyi wolu fanaŋ la, a be kummaa la kendeke, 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 kendeke. This is my opinion. Niŋ a ye a tara ali fanaŋ le opinionoo soto, ali a ke comment sectionoo kono. Duusaanoo, ate ɲiŋ moolu attack, a maata i la kendeke, ka a yitandi i la ko dinkendoolu, i maŋ ke wolu ti, bankoo dinkendoolu miŋ ye a loŋ ko i be diaspora, wolu be i la dookuwolu la le. Bari moo kenseŋolu miŋ ye a loŋ ko nafaa te i la, wolu le fintita ka taa loo siloo kaŋ ka i la balambaa yitandi president la. Ɲiŋ ne mu nte la opinionoo ti, kaatu waatoolu bee la n te naa finti la jaŋ ka moolu ɲininkaa, ali ali la opinionoolu fo, ali ali la opinionoolu fo. Nte fanaŋ la opinionoolu soto le as Gambians, as citizens of the country, woto a be kummaa la kendeke puru n fanaŋ ye n na miiroolu fo waatoolu doo la. A be kummaa la kendeke. Soko niŋ i naata bankoo la kuwo la, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata. Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira duusaanoo la ɲiŋ kuwo to ka finti ka ɲiŋ moolu maa kendeke. Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira. President Adama Barrow a diyaamuta United Nations General Assembly, a ye kumoolu fo jee miŋ ye a loŋ ko i kummaata kendeke. Kumoolu ɲiiɲaata, kumoolu kummaata, muŋ kummaata faŋ, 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 wo loŋ implementationoo ti. I ye kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ye i fo, i ye i taa, i ye i implement, wo loŋ i ye i ke. A be kummaa la kendeke, kendeke, kendeke. Gambia mansakundaa coocoo siyaata i nooma kendeke. Ndeysaan, Gambia diŋolu fanalu jama labaŋ banta baabaa to social media, muŋ ɲanta fo la, muŋ maŋ ɲaŋ fo la, a bee le ka fo. Bari kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka fo, niŋ i fota president ɲanta le a ye i lamoyi wolu la kendeke. Wo be kummaa la kendeke, kaatu moo bee ye ɲantoo soto. I ye sii online social media, i ye i la miiroo fo. Waranto i ye finti, i ye protest ke. I ye i la balambaa yitandi, moo bee la ɲantoo lemu wo ti, bankoo la maraŋ kitaaboo ye wo dii moo bee la. Ali ŋa ali lamoyi duusaanoo la, a ye kumakaŋolu minnu taa a ye banke, m be duwaa la Ala Maarii Alamaa Ala ye Gambia bankoo tanka, Ala Maarii Alamaa Ala ye Gambia diŋolu tanka be duniyaa daa wo dandiŋ. This is Active TV Update. Baadiŋolu, n fele New York City kono. His Excellency President Adama Barrow, a bi naa funti wolu la puru ɲiŋ kamma la ka taa UN building, ka taa ka kumoolu address muŋ ye a loŋ ko Gambia la concern mu wo le ti. Bari bii n naata a je le ko moolu mennu ye a loŋ ko i be America jaŋ ne, ŋa doolu je le mennu ye a loŋ ko wolu dookuu te wolu bulu. Yaara fo wolu be yaayi kaŋ buŋ niŋ buŋ ne teema doroŋ sadaa daanoo la. Tuma doo, a te mee la baake, m be a yitandi la ali la jumaalu le mu moo siifaalu ɲinnu ti. UDP-nkoolu mennu ye a loŋ ko wolu le funtita naŋ jaŋ, wo doolu bi jee munnu ye a loŋ ko i ka wolu luwaasi le, wolu fanaŋ bi jaŋ luwaasoolu la, anduŋ i ko i baadiŋolu ko i jikita itelu le la. I naata ka i luwaasi puru ɲiŋ kamma la i ye a je ko itelu le mu moolu ti munnu ye a loŋ ko i be looriŋ ɲoo ti jaŋ. Ali i juubee. Ali i juubee. Ali ye i moyi le, ali ye i moyi le, ali ye dandandiŋo je le. Hani n na koridaa moolu, nte la koridaa moolu faŋolu le siyaata ɲiŋ ti. Ɲiŋ balafaa warata. Ali maŋ malu faŋ. You know, atolu ye atolu bota America kono, puru ɲiŋ kamma la ka kuu le soto. Allahu akbar. Gambiyankoolu, n ka ali ye a je le, UDP-nkoolu. Ɲakka fayida maaɲaa muŋ ye a loŋ wo le ka tara i bulu. Ali baraka, ɲaato domandiŋ m be kumoo doolu dii la ali la doroŋ, inshallah. Thank you. Dañu nangoo dañu wax ak moom rek. Moo tax ñu ne Adama Barrow must go. Adama Barrow must go. Adama Barrow must go. Adama Barrow must go. No, Liberia, Liberia. Liberia. Ɲiŋ mu Zimbabwe. Zimbabwe. Thank you very much. Hello, brother. From Zimbabwe. You see, this is the blood that I have, and today he's speaking, and I'm saying to him, he has no right to speak when he's raping women. He's accused of raping women. Wali Kebe. Wali Kebe. Lamin Kane Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Melu ka wolu fo, ali kana i dankuŋ. America be moo bee le, ali ye hadamadiŋo je. I la bankoo president niŋ a la kuwo maŋ i kontaani, i ye naa, i ye ɲantoo dii moo bee le la. Moo dantaŋolu melu naata faŋ, i borita moolu kono le. Bakary Jajo, ali kana dankuŋ. Barrow have to go. Ŋa ali kontoŋ. Haa, ali kana i dankuŋ. Fo balafaa de. Wallahi, ŋa a miira itelu moo saba fo moo naani, nte ŋa itelu le suutee. Ŋa ali kontoŋ. Gambiyankoolu fele, Gambia diŋ kendoolu fele. Kee fula niŋ i ye i kali kaanaa la de, kiliŋ ne ka a domo. Ala baraka. That's the problem, yes. Yeah. So, baadiŋolu, m be kontondiroo ke la, ali ŋa ɲoo so domandiŋ. Yeah. Because kuulu le keta ali la America jaŋ to, n lafita ŋa wo le bondi ɲoo kono. I ye a loŋ every society tara jee le, i ka kendoo niŋ kuruŋo tara jee. Kendoolu nak wolu le be miira ke la bankoo la fo America ye a dookuu ɲaameŋ. Itolu fanaŋ ye jusoo soto puru ɲiŋ kamma la Ala ye feŋ dii i la. Meŋ ye a tinna ko i be a samba noo la i la bankoo kaŋ, ka a dookuu ko America be ɲaameŋ. But not that i ɲanta base la America le, ɲiŋ kamma la ko i la bankoo muŋ ye a loŋ wo le mu i la destiny ti, a ɲanta tiɲaa la ɲaameŋ. You don't make any benefit out of it. Wolu, ali mu moolu le ti munnu ye a loŋ ko n kontaanita ali la kuwo la, Ba Samba Njool, aniŋ Kabo Seku Kujabi walla Jebel Sise walla team wo team muŋ ye a loŋ ko i be jaŋ to puru Gambia diŋolu le, m be a fo la le ko ali nuŋ baake. A felenta His Excellency President Barrow ye a la speech dii, a ye kumakaŋo meŋ bee dii, a ye Africa bee le concern, a ye bankoo le concern. Melu be a fo ko a koleyaata, a koleyaata, a koleyaata. A koleyaata daameŋ UN building-o ɲiŋ kono, a loota wo le to duniyaa la domoroo la crisis be temboo meŋ to. Anduŋ ŋa a miira sila wo kumoo, wo ɲanta moo bee kaaɲaŋ na le ko, ɲiŋ mu global things le ti, bari meŋ ɲanta a bondi noo la, wo le mu m bee ŋa kafu ɲoo ma ŋa taa ŋa dookuwo ke. Bari Amerikanoolu melu ye a loŋ ko wolu le be Gambia jaŋ, Gambianoolu melu ye a loŋ i be Amerika jaŋ to, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Wallahi al azim, niŋ moo bee bota ate le la, Gambia be change la. Bii niŋ i dunta jii Gambia kono bii, infrastructure be taama kaŋ ne kendeke. Anduŋ meŋ ye a saabu wo le mu atolu taamalaalu ti jaŋ. Atolu le be wo change-o ɲiŋ ke kaŋ. Woto melu ye a loŋ ko bii, melu taata demonstration-o la, a balafaa warata le. Ite ko i ma moo 20000 ne be i bulu. Wo moo 20000 ɲiŋ, i tonta i ko moo 2000 le be i bulu. I naata funti naŋ koteŋ, i niŋ i la baana. Baana muŋ ye a loŋ ko i ye a safee, i buka a loŋ noo faŋ i be meŋ fo kaŋ jee. I maŋ a fo noo President Barrow mu dictator. I maŋ a fo noo ko a ye moo le faa. I maŋ a fo noo ko a ka moolu le bayi. Fo i ka taa loo doroŋ President Barrow ko maccu be, maccu be. Wo maccu be, moo maŋ a loŋ fo fula kaŋ ne mu, fo muŋ ne mu. Because i ye a loŋ ko kuntaŋyaa le mu ɲiŋ ti. Because melu ye a loŋ i ye haajoo soto, wolu maarii siloo muta le, wolu taata dookuwo la. Haajintaŋ ye wolu le reŋ ka naa loo. Woto ko moo maŋ niŋ na moo bi jee, m be a yitandi la ka a fo ko, m maŋ a fo doo de, bari nte Duusaanoo ko, wo moolu melu bi jaŋ to, haaji te i la, hani i la moolu ye i cika, i ye i samba wuloo kono, i taa i ye i senendi, wo le feseyaata i ye i bula Amerika bankoo. Assalamu alaikum.